Qolımnan uslap. Kásiplesler, áziz bala jámáát, minekey, búgin baslawısh klasstı pitkerip alıp atırsızlar. Bayramıńız qutlı bolsın. Usı joqarı klassqa barǵan waqıtlarında erteń mına kimniń oqıtqan oqıwshısı, kimniń klası, tárbiyalaǵan klası degen waqıtta muǵallimimizdiń abırayın joqarı kóteretuǵınday oqıwshılar bolǵaysızlar. Oqıwlarıńızda tabıs bolsın, bayramıńız bayramlarǵa ulassın. Jáne bir mártebe bayramıńız qutlı bolsın. Sóz náwbeti klass basshısı Tuxsitova Mavluda apamızǵa. Oqıwshılarım, minekey, bizlerde búgin úlken bayram, Xosh bol, ustazım atlı bayram keshesinde bárimiz ushırasıp otırmız. Mine, usı pitkeriwshi balalarımız baxıtlı balalar bolsın, ómirde ózleriniń ornın tawıp, bir keleshekte elge qalawlı, er soraǵanday azamat, azamatshalar bolsın. Watanımız tınısh bolsın, suwımız kók bolsın, aspanımız ashıq bolsın. Usı tárbiyalap atırǵan perzentlerimiz bizlerdiń abırayımızdı bir tórge shıǵaratuǵınday, bir jaqsı, ózlerimiz qálegendey bir perzentler bolsın. Usı bayram keshesin ashıq dep járiyalayman. Sóz náwbeti ustazlar Jumanazarova Tolǵanay, Nurımbetova Abadan, Muratova Jamila, Saparniyazova Rawiya, Ótepova Dilbar muǵallimlerimizge. Húrmetli segizinshi mektep jámááti, húrmetli tórtinshi klass oqıwshılarınıń pitkeriwshi ata-anaları. Mavluda, minekey, siz tórtinshi klasstı sonsha miynetler menen pitkerip atırsız. Usı pitkerip atırǵan oqıwshılarıńız bir elimizge, xalqımızǵa bir óz iygiligi menen miynetleri sińetuǵınday bir perzentler bolsın deymen. Mine, bulardıń da birinshi klassqa kelgen qádeminde appaq qaǵaz retinde bolǵan bolsa, endi minekey jaqsı bilimlerge iye bolıp, besinshi klassqa qádem taslap atırǵan eken. Endigi jaǵında sol jaqsı bahalarǵa oqıp, mektebimizdiń bir abırayın bálentlerge kóteretuǵın perzentler bolsın dep tileymen. Húrmetli ata-analar, ustazlar hám oqıwshılar, mine, búgin mına oqıwshılardıń ómirindegi eń quwanıshlı kúnleriniń biri eken, bul quwanıshlı kúnleri kóp bolsın. Usı perzentlerińizden ne úmit etken bolsa, bári orınlana bersin. Keleshekte jaqsı bahalarǵa oqıp, ustazınıń bergen bilim-tárbiyasın, sizlerdiń bergen tárbiyańızdı aqlaǵanday perzentler bolıp jetissin. Mavluda, jumıslarıńda tabıslar bolsın. Mına ushırıp atırǵan qarlıǵashlardıń qanatları hesh waqıtta qayırılmasın. Húrmetli ustazlar, oqıwshılar, búgin mına tórtinshi klass Xosh bol, birinshi ustazım bayramına xosh kelipsiz. Minekey, búgin mına júdá saǵan da bayram qutlı bolsın. Mına oqıwshılarıń da saǵan bir jaqsı tabıslar, jetiskenlikler ákeletin oqıwshılar bolsın. Dúnyada óz ómirlerin tawıp ketsin. Mına adamlarǵa hámiyshe balalarıńız bir baxıtlı, taxtlı, bir dáwletli, ilimli, bilimli insanlar bolıp jetilsin. Bayramlar bayramlarǵa ulasa bersin. Endigi sóz náwbeti ata-analarımızǵa, Ulmeken apaǵa hám Qayıpnazarova Biybinaz apalarımızǵa. Ustazlar hám ata-analar, minekey, búgin balalarımızdıń pitkeriw keshesi bolıp atır eken. Qudayım oń bolsın, balalarımız úlken bir jigit bolsın, erteń náhán oqıwlarda oqıp, diplomlardı alsın. Mavluda, raxmet, sizlerge de bilim berip atır. Balalarıń erteń sen Mavludanıń oqıwshıları degendey ataq bergey. Hámmemizge bayramlar oń bolsın, bayramnan bayramǵa oynap-kúlip hámiyshe júre bergeymiz. Assalawma áleykum, húrmetli segizinshi sanlı orta bilim beriw mektebiniń ustazları. Raxmet hámmeńizge. Usı waqıtqa shekem bergen bilimlerińiz ushın, Mavluda apa, sonsha miynetińiz jatırıptı. Mıńnan mıń raxmet aytamız. Minekey, búgin birinshi ustaz benen xoshlasıw keshesi bolıp atırıptı. Bul mektepke, ne Endi táriypimiz sheksiz, sebebi ózlerimiz oqıdıq. Mıńnan-mıń raxmet ustazlarına. Sol bayramnan bayramǵa oynap-kúlip, densawlıǵıńız bekkem bolsın. Usı perzentlerdiń arqasında, Quda qálese, keleshekte kimniń oqıtqanı, qaysı mektepte oqıǵan, qanday islep atırıptı degen bir usı mektepke paydası tiyetuǵın azamat hám azamatshalar bolıp jetissin. Raxmet. Ádep bası sálem menen baslanar, hár bir sóz kewillerdi qorshanar. Kishige izzet, úlkenge húrmet etsek, miyrim-shápáát júreginde saqlanar. Endigi náwbet tórtinshi vagon klass atqarıwında sálemnamaǵa. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, ádiwli ata-analar, húrmetli ustazlar! Báhárdiń payızlı bir kúnlerinde sizler menen quwanıshlı diydarlasıp turǵanımızdan baxtiyarmız. Assalawma áleykum, muhtaram mehmonlar, aziz ustozlar va qadrli ota-onalar! Davramizga xush kelibsiz. Bugungi bayram hammamizga qutlug' bo'lsin. Здравствуйте, дорогие гости и наставники! Добро пожаловать на нашу школу! Пусть праздник принесёт счастье и удачу! Endigi náwbet tórtinshi vagon klass oqıwshılar atqarıwında tileklerge náwbetti beremiz. Balalar, mine, altın uya ana mektebimizge dáslep qádem qoyǵanımızǵa da 4 jıl bolıptı. Keshe ǵana sumkamızdı zorǵa kóterip, mektep bosaǵasınan atlaǵan edik. Awa, usı 4 jıl baslawısh tálim dawamında tiykarǵı bilimge iye boldıq. Ádep-ikramlıq bulaǵınan nár aldıq. Oy-órisimiz keńeyip, óz túsiniklerimizge iye boldıq dep ayta alaman. Endi mine, sawatımızdı ashıp, bilim tiykarı bolǵan baslawısh klass penen xoshlasıp, orta bilim qatarına qosılǵalı turmız. Awa, mine, kózdi ashıp jumǵansha ótken 4 jıl ishinde ádiwli ustaz anamız bilimli, tárbiyalı, úlgili oqıwshı etip shıǵardı. Sonıń ushın biz ana Watanımızdan ana mektebimizge anasınday bolıp qalǵan ustazlarımızǵa, mehriban ata-analarımızǵa minnetdarmız. Názer salıp qarań, kishi boyımızǵa tilekles bolıp, búgingi ósken oyımızǵa xosh kelipsiz, ustazlar, ata-analar, baslawısh penen xoshlasıw toyımızǵa. Bilim shıńlarına qushaq ashamız, shaqırıp turıptı bizdi keleshek, alǵa qaray qanat qońlap ushamız. Bul biziń altın besigimiz, baslawısh mektebimiz. 4 jıl dawamında bul jerde kúlkimiz de, quwanıshımız da bir boldı. Endigi náwbette tórtinshi vagon klass oqıwshılarınıń atqarıwında baslawısh klassqa arnalǵan taqmaqları Muwsa, Aray, Shaxsánem, Shaxsánem. Balalar, dáryaǵa eń qápsiz, dárya qay jer degen sorawǵa mektep dep juwap bergen, sebebi bul jerde el keleshegi bolǵan jas áwladlarǵa tálim-tárbiya beriledi. Mektep bosaǵasına dáslep qádem qoyǵanımızda ustazımızdı mehribanlıq penen kútip aldı. Qolımızdan uslap, bilimler mákanına alıp kirdi. Oqıw-jazıwdı úyretti. Ustazlıq hám shákirtlik qatnasıqları bul adamnıń eń joqarǵı ájayıp pazıyletleriniń biri. Hár kim oqıtqan ustazdı atamnan áziz dep biykarǵa aytpaǵan. Bizge qolımızǵa qálem uslatıp, sawat ashtırǵanı ushın birinshi ustazımız Máwlida muǵallimge shın júrekten minnetdarmız. Ustazım Máwlida apa ana Watanımız benen tanıstırıp, Watanımız tuwralı kóp maǵlıwmatlarǵa iye boldıq. Perzentimiz keleshek jaslardıń qolında dep biykarǵa aytpaǵan. Biz Watanımızǵa ılayıq perzentler bolıwımız kerek. Endigi náwbette Watan haqqında taqmaqlarǵa bersek. Amina, Maya, Nazira, Aray, Miyribek, Bekzada. Besik sherin tıńladım, keń jáhándı ańladım, yar degen qosıq sazın ana Watan tilimde. Biz jaslarmız baxtiyar, el xızmetine tayar, Watan deymiz hár sapar ana Watan tilimde. Mehriban altın uyam, qádirdan áziz anam, ǵárezsiz azat Watan, ana Watan tilimde. Quyash, ashıq aspan, kók jiyekke tutasqan, táriypi sheksiz dástan, ana Watan tilimde. Watanım bir shıraylı, kórgen jaǵaw taydı, toǵız kún jerim dep maqtanaman udayı. Kindik qanım tamǵan jer, meni adam qılǵan jer, qayda júrsem ózińe meni tartıp turǵan jer. Úlkeyip er jetemen, elge xızmet etemen, qushaǵıńda jetimen, maqsetime jetemen. Turmısımız abadan, alǵa qádem ataman, maqtanıshım barlıǵım, sen ózimseń, Jaratan. Watanim Ózbekstan, paytaxtım Tashkent qalam. Eger de ketsem uzaqqa, asıǵaman jáne saǵan. Watan dep jan pidá etemen, tariyxta kóp qaharman. Pidayılıq hám mártlikke men de solarday bolaman. Bilim nurın shashqan bálent shıraqsız, shákirtlerin súygen sheksiz bulaqsız. Ustazım, siz benen hár bir sabaqtan biz keleshekke qanat qaqqanbız. Endigi náwbette tórtinshi B klass, vagon klass oqıwshıları atqarıwında ustazına degen raxmet taqmaq hám qosıq arqalı kórsetip beredi. Shaxsánem, Gúlperiza, Nazira. Mektepke dáslep barǵanda, qolıma qálem alǵanda, qálem úyretip maǵan da bilim bergen ustazım. Násiyattı tıńladım, úyreniwden tıńladım, bilimimdi shıńladım, qádirdan ustazım. Oqıwshıǵa baxıt tilep, bilim bergen danalar, jalıqpay úyren desem de, miynet etken ol ustazım. Oqıwshılarǵa baxıt. Oqıwshılar, oqıwshılardı minnetdar ustazlardıń hár birine, bárimizge quyǵan olar bilim nurın qálbimizge. Tárbiya bergen ustazǵa qutlı sálem bereyik, qansha xızmet etsek te az, bir ómir húrmet eteyik. Ol eń birinshi atamız, onnan tálim alamız, erteń shayır, alım bolamız, kóp, kóp minnetdar bolamız. Ortamızǵa Gúlperiza, Tursınay, Abdiraxman, Amina, Diananı shaqırıp alamız. Ustaz danıshpan desem, Ásiya payǵambar, ustazǵa teń qásiyet qáne qayda bar? Miynet, elim, ul-qızım, biyǵárez jurtım dep júrgen ustazlar. Oqıw ústi kewil talay xabardar, ǵayratında shashıratadı táttegi, betin ashıp toplap shashın aǵartar, baǵ bilimge shekem tikken nálleri. Úlkeydi dep nalımań, jasımız, aǵardı dep qapalanba shashımız, bunıń bári ullılıqtıń nıshanı, aldıńda iyilip biziń basımız. Qıynalmańız, ájemli dep júzińiz, oylanbańız birewli dep kózińiz, insan shákirtlerdiń sulıw shırayın, nurlap turǵan kóz bolayıq ózimiz. Úyrenbegen tıńlarǵa salıńız, eń qıyın kásipti tańlap aldıńız, bilim bulaǵındaǵı qádirimizge húrmet qushaǵında aman qalıńız. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń, baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Endigi náwbette tórtinshi vagon klass oqıwshılarınıń atqarıwında anasına degen raxmetin qosıq hám taqmaqlar arqalı kórsetip beredi. Amina, Fazılbek, Maya, Quwanısh, Nuratdin. Bizlerdiń usınday dárejege jetiwimizde ata-analarımızdıń da miyneti sheksiz. Aq juwıp, aq tarap, qarnımızdı toq etip álpeshleydi. Ata-ana ózi erise almaǵan árman niyetlerinde perzentlerinde kórgisi keledi. Xalqımızda mınday naqıl bar: Anańdı úsh márte Mekkege arqalap aparsań da, aq sútin aparar. Awa, durıs aytasızlar, biz keleshekte aqıllı, mehriban bala bolıp, xalıqqa xızmet etetuǵın bala bolıp shıqsaq, ata-analarımızdıń arzıwı orınlanǵan emes pe? Sizlerdiń úmitińizdi aqlawǵa wáde beremiz. Ya, sizlerdiń úmitińizdi ózlerińiz árman etkendey insan bolıp shıǵıwǵa wáde beremiz. Shın qálbimnen súyemen, sózdi oyǵa túyemen, diz búgemen, bas iyemen ata-ana aldında. Juwıraman, shabaman. sheshimler, qızıqlı waqıyalar boldı. Atalar sózi aqıldıń kózi degendey, endigi náwbetti ullılardıń násiyatına beremiz. Kazbek. Abduraxman. Ómirde tuwǵan bilim baylıq, bilim baxıtlardıń sawı. Barlıq waqıt ullılardıń násiyatı, kelesheginde ármanlarǵa bizi tabıp turǵan ullılar. Jas áwlad el keleshegi, Watan sizge, ata-ana usı zor etip seni, sen qol uslap bala, kitap bilim káni degen xalıqtıń bar baylıǵı, kitap penen joldas bolıń. Balalıqtan shadlanıp. Miynet etpey ráhát joq, miynet etse arzıwlar pish, miynet kimde turdı kóp, barlıq jerde tabıladı. Kitap ǵana kitaplar, kitap oqıp ǵana shıǵaman. Kitap kerek erteń, yarın, jáne sennen basqa adam. Endigi náwbet ustazlarǵa arnalǵan qosıq. Maqsut, Jeńisbek, Bekzada, Asılbek, Aray, Mirjan, Allayar, Islam. Ustazımdı jaslar alǵa súyegen, aldımızda basımdı iyemen. Nıshanǵa súyengendey, muǵallimlerdi alǵa súyemen. Mekteptiń júregi ózi bolǵan, teń menen miynet insanlar, insanlar alǵısqa ayrıqsha, ustazımnıń ullı shıpası ózi bolǵan. Ekinshi emdey mektep seni, xanańdı bezediń altın gúlana, bilim emes sanalam, júrekten qıynap shıqqan aqıl sózdi qoyǵan muǵallim. Hár adam balasınıń qolınan shıqqan, bilimin tilep insan shıqqan, adaspay ustazdan wazıypanı hasıl yazıwdan shıqqan. Oqıwshı tabısına quwanıp taslar, gózlegen maqsetine asır jol basar, diyqan emes bir jılda qırmanı tasar, san mıń jıl miyneti jasar muǵallim. Muǵallim ustazday bolıp ósip, til qatpaǵan shákirtine júregin ezip, aqıl násiyat úlgiler dizip, anam boldı oqıwshılarǵa muǵallim. Alım bolıw ańsat xalıqtıń sózi, adam bolıw qıyın aqıldıń kózi. Kim bar ózliginen kamalda óser, kelgen jetistirip bergen muǵallim. Qay jerden úyrendińiz? Álbette, álipbeden. Endigi náwbet álipbe haqqında taqmaqlarǵa. Quwanısh. Tursınay, Shaxsánem, Gúljamal, Muwsa, Miyirbek. Balalıq oyınnan qoldı bosatıp, sheńgerekten esaplaǵısh jaratıp, azanda anam mayısoktan tartıp, barǵanda álipbe uslattım, ustaz. Sen bilim teńizi, men seniń saǵań, alwan ilim menen jaynaǵan jaǵań, sózimdegi máni bar bir mıń sırıń bar, keleshek jolbasshım, tájimim saǵan. Mehir mısalı qaynaǵan bulaq, tolqıydı sózimdi tıńlaǵan qulaq, mehir dárya, insap kewil keń jarıń, ózińdey dúnyanı kórmedim biraq. Ómir jolların ózi soqpaǵan, sózdi jetildirip sınaw toqpaǵan, perzentlik basım otırdı jáne úyrettiń súyekti ayawdı. Ustazımsań misli múriwbet bası, sen bir bólek dúnya, álem quyashlı, atamday ullımsań, qádiriń tawday, ózińseń ómirdiń, jáhánniń hasılı. Óziń shamshıraǵı, óziń dúnyanıń, óziń únlessek ádep-iymanıń, qáytsin saǵan basım jeger degenshe, alǵıs bolǵan qushaǵıma jıyǵanıń. Oqıwshılardıń arqasında muǵallim ustaz qosıǵı. Xosh kelipsizler. Búgingi Sońǵı qońıraw baslawısh klass pitkeriwshiler keshesi qutlı bolsın, oń bolsın. Mawlida apa, sol pitkerip oqıwshılarımız úlken elimizge jaraytuǵın kámil insan bolsın. Tálim beriwde sharshamań. Ata-analar menen birge islesiwde siz, biz sharshamay, usı balalarımızdıń ónip-ósiwinde hámmesi bolıwında birgelikte qol uslasıp alıp barayıq. Búgingi kesheler jáne bir márte qutlı bolsın, oń bolsın. barlıǵı, Qudayǵa shúkir, úlgili, bilimli, sanalı, erkin pikirley aladı. Minekey, usı múnásibet penen, usı bayram múnásibeti menen ózimniń tayarlaǵan maqtaw jarlıǵımdı beriwge ruxsat etseńiz. Kegeyli rayonı mektepke shekemgi hám mektep bilimlendiriw bólimine qaraslı 8-sanlı ulıwma orta bilim beriw mektebiniń 4-vagon klass oqıwshısı Tursınbaev Ilhamjan baslawısh klassta úlgili bahalarǵa oqıp, úlgili minez-qulqı kórsetkeni ushın maqtaw jarlıǵı menen sıylıqlanadı. Aldaǵı oqıwlarda áwmet yar bolǵay. Kózden shákirt keldi, baxtı kamalı, shúkirlikten gúl-gúl jaynap jamalıń, sensiz kóz aldıma ómir ıǵbalın hasla keltirmeymen, áziz muǵallim. Eń klasımızdaǵı úlgili oqıwshılardan Qoshqarbaev Abdiraxman jaqsı bahalarǵa eriskeni ushın sıylıqlanadı. Xalilaev Allayar jaqsı bahalarǵa, jaqsı minez-qulqı ushın sıylıqlanadı. 4-vagon klass oqıwshısı Turdımuratov Erjan jaqsı bahalarǵa hám úlgili minez-qulqı ushın sıylıqlanadı. 4-vagon klass oqıwshısı Bekbergenov Kazbek sabaqlardan jaqsı bahalarǵa úlgergeni ushın sıylıqlanadı. 4-vagon klass oqıwshısı Jumabaeva Aray jaqsı, úlgili bahalarǵa, jaqsı minez-qulqı ushın sıylıqlanadı. Shúkirlaeva Shaxsánem jaqsı bahalarǵa hám jaqsı minez-qulqı ushın sıylıqlanadı. 4-vagon klass oqıwshısı Erpolatov Maqsud jaqsı, úlgili, ayrıqsha bahalarǵa oqıǵanı ushın, jaqsı minez-qulqı ushın sıylıqlanadı. Romanov Muwsa jaqsı minez-qulqı ushın, ayrıqsha bahalarǵa úlgergeni ushın, sabaqtan jaqsı qatnasqanı ushın sıylıqlanadı. 4-vagon klass oqıwshısı Muratbaev Allayar jaqsı minez-qulqı ushın, jaqsı bahalarǵa oqıǵanı ushın sıylıqlanadı. 4-vagon klass minez-qulqı ushın sıylıqlanadı. Tórtinshi vagon klasınıń oqıwshısı Muratbaeva Gúljamal ayrıqsha úlgili bahalarǵa oqıǵanı ushın sıylıqlanadı. Jaqsı minez-qulqı ushın hám sıylıqlanadı. Tórtinshi vagon klasınıń oqıwshısı Ájimuratova Maya baslawısh klastı jaqsı úlgili bahalarǵa oqıǵanı ushın, jaqsı minez-qulqı ushın sıylıqlanadı. Muratbaev Pazılbek baslawısh klastı jaqsı úlgili bahalarǵa oqıǵanı ushın sıylıqlanadı. Kómekbaeva Nazira baslawısh klastı úlgili ayrıqsha bahalarǵa, jaqsı minez-qulqı ushın sıylıqlanadı. Tórtinshi vagon klasınıń oqıwshısı Jumaniyazov Jeńisbek baslawısh klastı úlgili bahalarǵa oqıǵanı ushın sıylıqlanadı. Abdiraxmanov Quwanısh baslawısh klastı jaqsı bahalarǵa, jaqsı minez-qulqı ushın sıylıqlanadı. oqıwshıları, minekey, sizlerge 4 jıl dawamında bilimimdi berdim, aqılımdı ayttım. Dúnyadaǵı eń jaqsı nárselerdiń bárin sizlerge uqtırdım. Házir eslemeseń hám bir waqıttıń ótiwi menen sol Mavluda muǵallim sonday meni aytıp edi-aw degen, erteń eslep júresizler meni. Tártipli bolıń, úlgili bolıń, joqarı klassqa barǵanda ózlerińizdiń bir jaqsı pazıyletlerińiz benen, jaqsı minez-qulıqlarıńız benen ózlerińizdi kórsetiń, bola ma? Hámmeńiz aman bolıń, saw bolıń. Densawlıq bersin. Aldıńızda, ata-analarıńızdıń aldında aman bolıń. Mine, bayramda búgin jaqsı qatnastıńız bárińiz.